Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Oyente bon tardi, bon bini atrobe un biaha mas serka nos awe 27 di mart 2025 kaminda ku nos ta bai trese bo mas informashon. Ayera Renny tabata a la goma, dus tur hende tur hende un bon un laga nos esnan ka kome kaba bon probecho esnan ta kome bon apetit tur esnan ku Hasi aña awe pabien laga bolo bini nos a tres den studio we tres hende den studio we tres pida bolo no mester esnan ku tin kibrante salu beterschap manera nan ta bisa y ya laga nos bisa tur e sponsornan masha masha Danki pa boso reakshon positivo ku boso ta duna nos ku nos ta trese bosnan produktonan òf bosnan deseonan pa dilanti i esei ta algu ku nos ta hasié ku mil amor pasobra sin bosnan e programa aki no ta Existi. Anto laga nos bisa esaki pa Willy Frans, nos no ta numero uno, nos ta pretende ta ta numero dos, nos ta pretende di nada, nos ta nos mes. Awe mi tin un invitado, un invitado, nos ta bai papia over di algu masha masha great mes ku nan a, ku e grupo aki a Sigui kuné pasobra e tabata eksistí kaba, djis ki mi ta bin bèk amplio riba dje. Pero promé ku esei tambe mi lo keda duna e skor di nos futbòl lokal djayera kaminda ku Vespo a gana di Peru 4-1. Peru tabata gana basta largu despues Vespo a bin logra kibra e barera Camila hinka cuater gol, el a bai cu su tres puntonan, esey ta hopi great. Mañan cu Dios ke mi lo bin amplio riba e e stand riba tur cos cu a pasa den e campeonato. Y Rene bisa esey tambe yerba pero mi ta djis remarca algo riba Neger, bo ta haya, of nigger, tin hende bisa nigger, tin hende bisa neger, anyhow, nigger a gana Boneiru ku skor di 6-0, esei no ta nada Rene bis'é kaba, pero kòrda ku Niger ta un pais ku ta hunga kualifikashon pa mundial i Niger tin 26.16 miyon habitante kontra 25 habitante di Boneiru. Esei ta nifiká pa kada, laga nos bisa ora ku nos traha un tim, laga nos bisa bon, ku 25 mil hende, nan tin un miyon hende pa traha un tim bon. Ke men di hopi hende ta kere den e sifrasnan aki, pero ta kon nan masha masha normal pa, bon pa ami anto, ku cijfermatig bo ta bisa ku laga nos bisa Boneiru e mester ta hopi. Hopi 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 bon mes, extra bon ku ne por wanta kontra ekiponan asina aki. Un saludo na Rilov tambe ku ta hasiendo bon trabou, Pedro, ke men di nan ta bon bezig. Laga nos i ku nos sigui haña tipo di paisnan asina aki pa nos sigui train, pa nos sigui move kontra nan. Bo ta mira ku ne score bai baha tiki tiki, anto Na dado momento mundu ta konosé Boneiru pasobra esaki pa ami ta un promoting pa Boneiru na dado momento tur hende ta buska drechi na un na Boneiru ta i bo mes sa ojalá nan baha poko subi avion yega Boneiru ya nos turismo tambe ta krese i e e tourism tax tambe ta subi modo ku nos ta haña sèn ku nos por drecha nos kanchanan i nos partinan di deporte. Esey tabata informacion chikito cu mi kier a duna. Anto den mi ta bay un rato riba Europa prome cu nos cuminsa cu nos invitado. E siman aki tin un E siman aki djadumingu tin un kraker na Hulanda. Esei ta PSV kontra Ajax. Di mes tur e ekiponan un a kompetí ta sigui einan. I bo ta haña ku e kraker ta PSV Ajax. Akinan Ajax gana PSV, ya e ta e por permití un Pèrdí mas promé ku ne sali kampion. Ke men di òf dos e por pèrmití si e gana kinan. Si e pèrdè kinan e por pèrdè den su sobrá weganan sol e por mag pèrdè unu mas. Pasobra nan tin 26, nan ta hunga 34, ke nan di despues mañana nan tin tres ku kuater shete wega. Ke men di nan tin 21 punto pa haña, ke men di esei ta PSV tambe. Si den e kaso aki pasobra. Mi a konta ku Ajax por, despues di 25 wega, Ajax por lansa se pèrdè dos, empatá unu, e ta kampion. Si e ke men di el a empatá un kaba, awor aki e por pèrmití su mes pèrdè dos. Ke men di no mas. Despues djei e no por sali kampion. Si PSV sigui gana tur su weganan. Eric Chichi bo t'ey? Paso Eric Chichi ta bisa mi tur ora no ya boso cruza ken yow bo mesa ta mama cay otro ke men di esey te. Na Spaña tambe tin kraker dus nos ta baña cu djis aki bo ta baña e continuacion di Champions League. Mundial tambe ta den. Awor aki rond mundo ta papia di mundial, hopi kos, gruponan ta wòrdu traha. Maña mi ta bin mas uitgebreid riba dje. Laga nos ban kombersá ku nos invitado. Nos invitado ta un hende konosí na Bonaire, traha na In de Bond, e ta prepará hopi kos pa nos deportistanan. E nos tin nos dilanti Juny Gil. Gil, bon bon tardi. Bon tardi Rey, un placer y danki tambe pa e invitacion y tambe na bo radio escuchanan. Ok, bon bon. Judy, e pakico cu mi tin bo awe den programa ta pasobra streanan deportivo tabata un, laga nos bisa un locual cu nan a lanta Caba den 2017, segun mi ta comprende, caminda cu a lanta esaki, ken lant'e si mi no sa, pero esey abo por bisa si bo sa ki rato, pa e ta bay pa premia nos deportistanan, coachnan, agrupacion tambe waarschijnlijk, dus premia nan manera. E radio aki ta hasi wanneer Erika ta hasi ku anto ke men di esei ta hopi mas ofisial ta di gobièrnu ta di Indebon etsetera anto di mes Rudy un saludo pa Rudy Cecilia Rudy Cecilia anto lokual ku ne ta pidi tur ora se Juni ke men di 17 el a start pero den mesun 17 ei tambe 2017 el a para pa movi pa motibu di covid. Covid bini, stroba tur kos, para tur kos, e ora ei bo ta haña ku awor aki Juni nan ke siguié atrobe. Ke men di kiko ta e motivashon pa siguiele? Bon, loke ku a pasa ta, fe 2017 el a start bou di maneho di Peter Silberi, ku tabata hefe di Indebon. Anto el a bai 2017, 2018, 2019. Despues ainanan a bini ku net ora ta kuminsá ke binti binti, anto ya kaba einan ta tin kaba ku asuntu ku di covid keseinan. Anto era ya di mes tambe Peter tambe a ba. Anto era a bini era un hefe nobo interino ku ta Terence de Jong. Anto ora aña a kuminsá i nos ta tin tres dia di in de bon huntu pa nos brainstorm, pa nos atendé riba diferente parti. Hopi bia nos ta duna mental training, nos ta duna team building, anto e tabata tres dia di team building, tres dia di tres ideanan, tres dia di lanta sierto kosnan ku ta na soño, lanta nan bèk. Anto kada hende den departamento haña sierto tareanan ku nan tin ku trèk'e. Anto e rei mi persona huntu ku Rashid Trinidad ta esun ku a trèk'e. Anto e rei di mes nos tin nos adviseur di Indebon ku ta Mitch de Palm, Mitchell de Palm. Anto e rei nos a trèk'e tambe pa yuda nos. Anto asina e rei nos a sinta sondia huntu ku nos hefe e un komishon. Anto e komishon no ta hendenan deskonosí, ta hendenan ku nos a kohe riba tereno di manera Rudy Domacassé, Rudy Cicilia, ta un hende ku ta sinta dokumentá su mes ke men di henter ora bo ta mir'é riba Facebook en so, anto mi di ey, bo sa duna Cesar loke ta di Cesar. Nos a kohe por ehèmpel bo persona ku ta atendé awor aki e parti deporte na radio, juist, nos a skohe bo tambe, Rey, Rey Finis. Anto asina e ora. Mi por buta nan riba un liña ku mi tin nan skibí akinan ku mi persona mes, mi ta kuminsá ku ami Juni Gil. Anto nos tin meimei di tur hende hòmbernan nos tin un dama ku ta Ana Marie, Ana Marie Urry ku ta Fundashon Wegen Number Boneiru, si. Anto nos a ku'e tambe Urry di mes Mitch de Pal, nos tin Rashid Trinidad, Peter Silberi. Dor ku. Pedro Silveira ta esun ku a kuminsá kuné, anto e no tin mas mihó pa bo pa suak. Hopi bia ta bon pa bo kei kaf, bon pa bo duna Cesar loke ta di Cesar tambe. Dor ku Peter a start kuné, anto e mi di no, bo sa awor aki pa nos ta on the road kuné, laga nos buska, laga mi buska Pedro Silveira tambe ku ta den komishon, ku ta un forsa enorme ku ta yuda nos ku idea. Bo mes nos ta reuní, Pedro trese hopi idea, bo sa, anto. Bo sa, bo no tin bai buska hende nobo, anto kaminda ku bo tin ku kore, bo sa, tal, tal. No. Peter sa idea, anto nos a bai ma aserká Peter, mesora el a bisa oké. Di mes manera mi a menshoná Rudy Cicilia, Giovanni Hart, ku ta un hóben ta bin bèk kas, anto su tata, por ehèmpel, tabata un èks pimpòn, Dios deskansá e tata, ku o dia mi a yega Boneiru, por ehèmpel, ta un dje promé nan Aserka otro kombersá. Anto ora mi a pensa riba Giovanni Hart, ku ta un hende neutral, ku ta sinta ku un vishon neutral, bo sa, pa opservá. Anto semper e ta duna su mening. Anto mi di, Hepa, Giovanni Hart. Anto mesora mi a hinka Giovanni Hart, mi a aserk'é tambe, e tambe a duna oké mesora. Anto. Manera mi a bisa e persona ultimo ta abo rey. Ke men di mas serka bo anto bo tambe e idea hopi great y bo tambe mesora bisa ey great. One ke men di ta pesey bo ta aki. Si ok. Mas tende bo benta un par di nomber. Tur e hendenan aki ta traha na in, no, no tur. Cuanto di nan ta traha na Indebon? Pasobra mi tende bo De Palm. De Palm ta traha na Indebon? Correctamente, cu ta nos adviseur. Mi persona, anto Rashid Trinidad. Sobra nan ta Si, pafó. pafó. Rashid Trinidad ta un hoben cu a drenta cerca nos, anto con bay bini, tin ora palu grandi tin cu cay pa palu chiki crece, yega. Anto, por ehempel, mescos mi colega Chio, Tabata e trekker huntu ku Peter Silberi. Chio ba, Peter a ba. Kaminera ami ku esun ku a keda bieu a tum'é over. Anto mesora mi a kohe un hoben buta den mi banda pa sigui pasobra mi no ke ku mi baha ku penshon ku bini e vroeg penshon mi tambe a la kita. Anto e kon bo bai muri. Ke men di mesora bo ta trek un hoben huntu ku bo pa sigui kuné. Ke men di Rashid ta un guy hopi aktivo. Rashid, pasobra ora nos tin diferente e tres dia ku nos ta tin huntu, Rashid tabata un hoben ku kada algu tin e ta postulá su mes. Ke men ta un hoben hopi aktivo, anto p'esei mi ta dun'é tur forsa pa. e sigui. Awe mi por a bin huntu ku mi, debí ta tin otro kompromiso, pero ta ami ta trèk semper hóben huntu ku mi. Semper, paso ta sinkuenta i plus, sinkuenta plus mi tin kaba ta bai. Ke men di poko poko tin ku bai lòs pa otronan bini aden. Anto mi ta masha kontento. Bo ta manera Bo sa banana ku bakoba. Korekto. Esun ta krese saka kachu, ora e saka kachu e yu ta bin. Korektamente, bon ne. Anto mes tambe ta un hoben tambe esei ku nos ka drenta mes tambe ta e adviseur ke men di kiko bo buta mes pa e hasi e ta hasi ele anto bo mes ta mira na reunionnan mes ta bin dokumentá mes ta hasiendo su uiterste best na manda mail. Yama tur federashon ya pa dado momento manda e nominadonan. Ke men di bo tin ku manda un hoben, un adulto, un coach. Anto te ku awor aki ta karate a aktivá i tambe judo. Ya. Judo di Rincon o di Rincon, di Rincon. Na playa awor aki motibonan personal nan no ta aktivo, pero E yuda di Rincon a manda su nominadonan kaba ku coach, ku tur kaba. Ke men di ta karate ku yuda so. P'esei mi ke hasi un yamada masha grandi mes na tur federashon ku ta skuchando Voz di Boneiru 94.7 pa aktivá manda bo nominadonan. No drumi riba e kosnan, atendé aktivá paso dia kuater di aprel awor ta ultimo. Ke men di tur federashon, Kaña, team, tur korekto. a haña kaba un Korekto. mail Korekto. kaminda ta bisa Anto den mail ta aktivá pará bo hendenan. duidelijk ku dia kuater ta último dia. Aha, Anto oké. mensennan mi ke pidi pa tuma responsabilidat, manda bo sa nominadonan pasobra e ta un kos bunita. Anto tras di kada kos bunita Tin sèn su tras den forma di bisa ku tin ku paga lugá, tin ku aktivá sierto kosnan ke men di ta kos bunita nos ta hasi pa nos hóbennan. Awor Juni Gil ta bisa te ku kuater di april ta deadline. Korektamente. Awor Despues di kuater, laat nos despues di kuater, si drenta un hende manda su gegevensnan, ki ki ta pasa? Laat nos Pasobra of eigenlijk, nos ta eigenlijk, apsete. si wou, hopi bia nos ta bisa nos tin un kijk door door de vinger, pero tin ora e vinger tambe mester primi riba otro pa no kijk, pa e e federacionnan bira re responsabel. Pasobra wak, Rey, hopi bia nos ta Parti di nos trabou e ta, pero bosnan tambe ku nos a buska ta laga bosan kosnan di hasi pa nos sinta reuni, ke men nos ta riba stashon serio. Anto e rei federashonnan tambe mester bira serio. Pasobra meskos mañan djos ke bo haña bo tin un atendé ku pafó di pais, pafó di Boneiru, bo tin tambe tin ku atendé kos serio. Meskos nos ta atendé ku Consude, antes mi tabata atendé ku Consude, nan ta pidi bo informashonnan Di e atletanan, dokter, bo tin manda paspoort, bo tin manda papel, ko tin bai pa imigrashon, tin ku atendé papelnan pa muchanan por sali, leerplicht tin ku bai, tin ku bai skol. Nos ta aktivá mesora. Aktualmente awor aki mes, por ehèmpel, in de bond ta on the moon, on the move pa sali dos siman pasá pa Kòrsou. Awe a sali pa Aruba. Ok, ok, Ya, ku ku interscolar. Si, korekto. Ok. Ke men di, pa bo mira ku nos ta aktiva move in de bon no ta para. Nos agenda di fin januari te fin di aña ta full, full. Ya, por ehempel ami ta riba e departement di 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 infrastruktura wak e veldnan pero ta konstantemente bezig. Konstantemente bezig. Ke men in de bon no tin pauze. Si, si, si. Nos no tin pauze. Dal nos a dal. Sigui. Bo tin vakansi si? Si, ke men di ora tuma vakansi, pero mesora ta melde bo vakansi pa vul in mesora hende pa no sigui. Ja, ma pero awor bo ta bo ta bisa di e award aki, kiko ta importancia pa un award asina pa laga nos bisa pa nos atletanan, pa nos agrupashonnan, pa nos hendenan na Boneiru? Nos tin nos tin e hopi criteria ku nos a buta, pero e ta E balor pa e mucha mañan djos ke mira e awor te ke mira bek. Ma tra duru, disiplina, ma bai afo, ma hasi mi best, anto bo ta wòrdu rekonosé. Anto un mucha den federashon ta bon pa bo splik'é ora bo wòrdu rekonosé meimei di multitut di otro hóbennan. Meskos ku un coach. Hopi di nos coachnan ta boluntario. Mi mes tabata un ex coach. Boluntario. Bo tin ora bo hinka sèn den mes. Korektamente. Ya, anto bo sa kiko men di bo wòrdu no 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 nominá? Ke men di bo sa kon ta un un emoshon asina grandi ku ki ora bo kana pasa bo mir'é kologá. Sea tu medalia, sea ta un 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 plakat. Bo wòrdu invitá so ku den tur e coachnan bo a wòrdu invitá Pa algo e anochi, wak, e ta grandi. Sí. E ta grandi. Sigur, sigur. Anto trabou duro ta paga. Manera semper Brian ta bisa, trabou duro ta paga. Es decir, ora un award ta nifica hopi. Ja, ja. E ta nifica hopi. Esei, esei ta berdad. Manera, dos siman pasa, mi a bai Kòrsou, mi a mira mucha muhénan a hunga futbòl. Die hard. Den solo, die hard. Hunga, soda pa bai final sali e ganadó kontra dos team di Kòrsou, un di Ruba. Ke men di dal Kòrsou dos biei, bin topa Ruba, dal Ruba, bai final kontra Ruba, dal Ruba atrobe. Pero bo mira loke ku semper mi kier a mira, e motivashon. E doorzetvermogen ku semper Fedia Mega Boneiru mi kier a mira den hobennan. Anto m'a mir'é dos siman pasá. Bo sa, gewoon wèg m'a emoshoná. Anto pa kol m'a bira bal yòn, a bai ku e bala, bo sa, segun mi ta ku e bala mi ta manda mensahe na e keeper, manda mensahe na e hungadónan, pasobra e kos ta keda den bo, no? Pero bo sa, bo mira E hobennan pero jammer ta cu nos ta coe binti 24 ke bay nan sali campeon e aña aki na di school ke bay nos ta coe e deportistanan di binti 24. Ah ya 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 paso ya e aña aki ser ainda. Correctamente. Pasobra mi ke men di por ta tin cu pa crece ainda. Juist juist. No no. Ke men di nan a coe binti 25 ke men di otro aña cu Dios su poder. Nos lo juist. Bini bini si. Juist. No, en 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 un problema pa mi, en un problema ki ku bo hasié e aña aki. Pasobra ta aña pasá bo por a mira promé januari te 31 december kon e hungadónan a platform. Ma komo ne? I ta mester e mes Rudy ta un hende ku ta dokumentá su mes. Si, si, si. Anto mesora Rudy a manda henter un dokumento tal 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 pasobra Rudy awor ke vooral ke el a baha ku penshon ta mester su tempu a bira mas amplio. Ke ta, ken a bai afó, kua a bai afó, ken a destaká. Pasobra Rudy ta un hòmber dokumentá. Un bia levitá mi bisa ke dje na kas, m'a mira ke hòmber ki tin e baki plèstiknan. Sòri. Sòri. Sòri, sòri. Un archief kompleto. Sí, kompleto. Ma debe un museum kompleto. Museo, juist. Sí, sí. Ma pero e tin, e tin hopi kos bèrdat. Bo mes sa y e ta corigi bo tur ora, tur ora, tur ora. Completamente. Sí, sí. Completamente. Ma en, en todo caso bini bek riba e parti di In de Bond. Ki dia e award lo bay ta y na unda con nos ta bay haci? Of esey ta mucho adelanta pa bo Bon, melde? mi por bisa e fecha ta dies y mei. Dies y mei. Dies y mei, esey ta e fecha. Lugar nos ta bezig cune. Pero esei tambe lo bai ta di ke men di no nos lo trese esei na unda e ta. Primisia, e ta un primisia, ta un luga ku nan a kabe renobá, bunita, ke nos ta bezig esei. Anto, ya, dies i media ta, dies i media, binti 25, si. Binti 25, ok. Mi tin tin ku prepará e dia ei. Awor, Pafó di e deportista ku tin por bai e por bai laga lo bisa su fanátikonan ta mi ke men di no tur fanátikonan e wan stadion yen ma laga lo bisa ku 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 Gil wòrdu invitá su kasá yu tata mama etcetera por bai. Ya nos a hasiel te na e un persona di federashon anto. E tata ke mama. E tata ke mama. Si. I si ta un adulto su yu por bai. Korektamente. Ya, ya. No, komo mi ta. E ta evita. No, e ta bon, e ta bon pasá. Anto. Anto di mes ora ku manda tambe ken e nominadonan ta, ku a wòrdu invitá, lógikamente tambe ta haña ku nan tin mag bin kuantu persona nan lo bin kuné. Junior bisa. El a wòrdu e e e komishon ke wòrdu lantá 2017, dus Streanan Deportivo. No, e komishon no. Komishon lansa 2017, pero A parti, dus e komishon wòrdu lantá, ma nan a pa organisá a parti award kaba den 2018, 19. Wak, ta p'esei, ta p'esei ta bisa, e trekker Pasobra di. Bo por lanta un komishon wor aki, ma bo ta traha riba dje, ma pero bo no a hasi e lokual ku bo lanta p'e ainda. Bo ta komprendé ke ta p'esei mi a puntra ku a hasi el e kaba. Sí, e komishon anterior ku tabata tin, ku mi ta konosí p'e ta mi dos koleganan ku ta mi eks hefe, Peter Silveri i Chio Semeler, mi kolega. Nan tabata den komishon, ya. Aktualmente ku Terrence de Jong a bin, el a aserká, ta manera mi a bisa e tres dianan ku nos ta tin, anto pa trese sierto aktividatnan ku ta tin ku no a sigui, anto pa apuntá personanan den de bon pasia, anto eri ami ta un dje trekkernan. Anto awor aki ku maneho di Terrence ku ami ke trekker huntu ku Rashid nos a lanta un komishon nobo awor aki. Nos a lanta un komishon nobo. Anto ku e nòmbernan ku mi a menshoná a kaba, ku ta mi persona, señora Ana Marie, Mees de Palm, Rashid Trinidad, Peter Silberi, Rudy Cecilia, Giovanni Hart i Ray Finis. Te mester aki ta un komishon ku a lanta awor aki. Ke ta un komishon nobo. One? Esa awor ke su prome bia ku ne ta bai hasié. Korektamente. E ta bon, e ta bon. Korektamente. Nos mester hasié pa nos. Sigui. Awor, Juni, bo ta haña ku nos a bisa dia kuater ta nos ta sera e pa bo manda bo bo informashonnan. Awor, stel, mi a por traha e kaba ku nan no mand'é. Tin posibilidad, punto ta ta mi bisa eigenlijk ku mi bisa pida aki nan ta bira floho, ma pero no ta por nan bira floho, ku laga nos bisa mi mi tin un mira riba un persona, bisa e persona mi ke pa dun'é un ya un plakaat nan por di bisa òf tres'é den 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 pecha. Rey, Ta posibel ku e dus banda di e nan manda nan. Nan informashon, nos tambe por tin un wat te zeggen bisa, ey, no ta haña Boris ki ta mi homber ku ta traha na Konopi. Laat nos bisa, nos por duna un ko chikitu. Hopi bia nan ta bisa palabra no mester ta hopi. E kontesta ey lo mete un bay bek komishon, anto huntu den komishon nos lo disidí Bo pregunta, ki desishon nos lo tuma? Ok, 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 e ta bon. Pasobra bo tin un komishon, anto mi so no por tuma e desishon ei òf bis'é awor aki na radio, anto ku loke ku mi no bai bèk mesa kuné den komishon. Ok. Te nos tin bai bèk komishon, anto kada idea, ta p'esei mes bo tin un komishon ku kada den su idea, nos por papia huntu, anto Martin riba e mesa, nos ta tuma e desishon ei. Ok. Ok. Adelantá, adelantá awor aki mi ta puntra bo, kiko asina lo ta bai e ta e, laat mi bisa ku ta un plakat, un kopa, whatever, kiko asina e e regalo lo ta bai ta? Mas of menos. No mester bisa precies, ma den un direccion. Of, of tin, hoe men sa, tin un palabra cu yama. E co cu un dollar su dilanti. No, mi no sa. Tin un palabra cu yama sorpresa. Ah, ok, sorpresa. Si, esey lo keda como sorpresa. Pa bo no adelanta nuende, esey lo ta un sorpresa. Anto, esey trobe. Nos den komishon. Por, por ta e por motivá teamnan. Korektamente. Eh, eh, mi un a te hay un tiki dòler ki, un par di dòler ki, un chèk, un esa un chèk, un par di kos riba dje, no por us'é, e por us'é pa diferente kos. So, paso Rudy sa bisa semper, esaki ta kos ku e ta bisa tur ora na radio, ki mes e ta bèl bisa, si Nan ta haña un un kopa despues dos siman la frustra of nan ta haña un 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 plakat despues tres siman bo no mira e lèternan mas anyhow anto e ke e ke algu bon anto esei nos ta primiti awor aki ku lo ta bai tin algu bon esei di parti Indebon e gobièrnu. Wou mesko ta bisa e plakat a kita e sèn ta tin. Para riba dje la bula bai. Awor ki tin kabes, kabes di, kabes riba sèn ta doló e kabes tambe. Si, si, ta doló e kabes tambe. Meni, mihó nos no bai muchu leu. No bai di. Ok. Mihó nos wanta einan. Ok, esei tabata e komishon Korekto. ku bo ta hasi i awor aki tur hende sa dies di mei lo tin e award pa organisá pa gobièrnu i Indebon. Awor kon ta? Juni ta bisa mi ku Juni ta koordiná e parti di vèlt etcetera. E parti, e koordinashon ku bo ta hasi ta parti onderhoud òf ta parti di kos nobo ku bin aserka No, no. di e vèltnan? No, no. Kos ku tabata semper, pero awor aki bo ta mira e muchu mas visibel, manera ku yerba krese bo ta mira tin un tim mesora pa hasi e parti limpiesa, Kemendi ku anto ta p'esei tambe públikamente mi ta pidi ora bo yega haña algu limpi, bandon'é, lag'é limpi bèk. Esei ta un bon. Ya, bo yega haña limpi, Lag'é fabor limpi. grandi, lag'é limpi bèk. Manera e propaganda ku ta bisa Korekto. purba bai Limpi, laga e si. mundu mas mihó ku bo hañ'é. Limpi bunita. Limpi bunita. Korekto. I mi ta kere ku bo hasi yamada na e na e oyentenan, na nos hendenan na Boneiru. Deportistanan. Mi deportistanan. Fanatikonan. Mi ta kere, Si. si, si, tur hende mi ta kere. Konsientisá e muchanan tambe. Wak rei, tempu ku mi tabata coach, mi ta kòrda nos a tene riba vèlt Tamarijn, ku ta vèlt di tera. Anto e hóbennan aki sintá awor aki tras di kònòpinan, sa bon bon, e promé kos ku no yega ta hasi, piki piedranan. Piki piedra. Anto tur grupo Di unan tabata sa e tarea ei. Yega trempan, nos a kuminsá piki pianan. O no, Boris? Bo, bo, Korekto. Boris un avala? Si, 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 si. A komende Boris. Real Madrid a kontratá bo, ma taba un men bai. Boris, Boris tabata un di mi soldánan. Anto un gano un futbòl. Bo mes sa, Boris ta un, un latino hopi aña biba akinan. Boris ta un, wak, latino su futbòl ta hopi agresivo. Nan ta un shushi, pero agresivo. Si, si. Winner. Sí, sí, sí. Anto Boris tabata un di mi defensanan winner. Anto Boris tabata bai bin. Tin ora mi mes ta tin ku bisa, no Boris, e ta bon. Sí, sí. Stabilisa e tras a bai, sí. Pero su, su adrenalina ta ta hopi alto. Anto esei tabata e disiplina semper ku ta yega piki pieda. Anto semper pa mi nos bandoná wak e kèpnan so tin ora bien ta bula kèpnan, pero bo ta laga e lugá limpi. Anto na grandi mesun kos. Matrin Flamingo, Estrella, Uruguay. Tur mes un kos. Laga ba haña e lugá limpi, bai lag'é bèk limpi. Pasobra e ta sinta den coach pa bo semper último pa bo keda pa bo wak ku tur kos ta limpi. E parti ku bo a bisa ta un parti, bo sa, difísil pero bo tin ku traha riba dje. Bo tin ku disipliná. Bin bèk. In di bon, kon ta ku ne na skol, pasobra kon bosnan ta bayendo na skol ku ne parti praktikanan den muchanan etcetera. E ta kanando bunita bon? Bo sa rei, mi ta bisa, mi por sa algu kompleto den de bon, pasobra mi a kuminsá for di dunando lès te awor ki ku mi ta atendé otro un parti di trabou. Nos no ta dunando les na skol mas, pero nos tin mas parti traimerdia. E ta pa atendé ku e hóbennan keseinan, pero esei mi ta kere lo bo tin evitá kualke ratu mi koleganan ku ta riba e tereno ku ta amplia mas. Ma mi ke mende wak, e tei, e tei ke tu bai manera e tabata ta. Nos ta na skol, pero nos no nos duna les mainta mas. Nos duna les mainta mas. E ora bo sta prepará pa Tramerdia bo su fan e muchanan op den tur bario. Korekto. Ah, ok. Korekto. Ya, ya, ya. Asi, asi. So nos a keda bezig hopi nan, pero. Bosnan ta duna nan, bos ta sòru pa nan tin deporte. Korektamente. Ki rango di deporte bos ta praktiká ku nan? Bon, vooral si tin, si tin e, si, si. Pero, pero atrobe ta dor ku mi ta ta hasié. Si, si. Pero manera mi ta bisa bo si nos tin. Por ehempel, e siman ku ta bai tin tornooi di vòli, bo ta praktiká ke muchanan e ora di vòli. Ku ta futbòl ta bai tin, bo ta praktiká e ora di futbòl. Tin mas, beisbòl. Beisbòl, si, bo ta praktiká. Si, korekto. Basketball. Beisbòl ku pia, bo ta dal e bala ku bo pia, kore, así, juist. Keme aktivo, ke tu bai. E parti beach volleyball, esei. No, esei no siga na dje ainda. No, no. Ya, ya, Ni ya. beach tennis, ni beach volley. Busnan ta na Jong Bonaire tambe? No. No. No, Jong Bonaire tambe tin su actividad apart. Jong Bonaire ta apart. Si. Anto bosnan tin otro tur tereno Correcto. pafó. Un cos si, si tin manera Jong Bonaire mester un di dos, un dos tres colega, nos ta activa pa nan. Si nos tambe mester, nos tambe, nan tambe ta activa bin cerca nos. Si ta necesario. Ok, ok. Mi ta haña hopi great, mi ta haña hopi great. Pero in de bond activo, ke tu bai? Activo. Hopi actividad tambe, pafó tambe. Anteayer mes ta tin un colega di mi cu nan ta bezig riba un actividad pafó, ke men di. Cua deporte, cua ramo di deporte ta esun mas gusta pa nos muchanan? Mane, mane bo sa futbol. Contesta, bo ta contesta. Puntra over di veld di bolas, con ta para cu esey? Nan ta tiki na Boneiru. Bon, aktualmente si hopi bia mi ta bisa si bo kore rònt Boneiru konosé bo isla, bo ta mira hopi na hopi bisentronan tin vèlt di bolasnan awor ki aktivá. Nor Saliña, na Nikiboko. Ke bende kore un tiki rònt riba bo mes isla. Anto aktivá wak. Awor aki por ehèmpel nos tin e kanchanan di tènis, di basket tambe hopi bunita. Pintá in de bon riba e flur. Na Ambuana tambe. Ambuana, Nikiboko, Tera Kòrá, Noor Saliña. Aktivá, kore un ratu riba bo isla wak e kanchanan di deporte. Rond rondom den kanchanan tambe na por ehèmpel Noor Saliña, na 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 Amas por ehèmpel, wak na Kantiwai awor aki. Kore un ratu rond. E ta bon pa rei tambe asi. Si, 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 si. Kore rond asi. Anto e rei, anto e rei, ya ora, ora e yentenan, ora e yentenan punta ta bisa no. Si, yes. Biniendo bek, bo ta haña ku Boneiru tin, esaki ta un pregunta pa abo. Bo ta haña ku Boneiru tin sufisiente kancha di deporte en general? Sí, wak. Lami koe, lami koe un voorbeeld. Hopi bia bo ta tene hende sa bo sia un veld nan ta ocupa. Bo sa ami tempo mi ta train Flamingo no. No ta wor mi mester inter veld. No. Mindset tin cu cambia. Sí, corecto, Ya? corecto. Cuater hende por usa, cuater team por usa un veld. Sigur, Anto sigur. hende bisa mi koe loco mi ta papia. No, bo, bo Pero ta tin realidad mi ta 100% papia. razon. Ami nunca ta ta haci vervelo cu hende veld. Nunca. Pasobra mi ta traha mi vèld, mi sistema di un grupo kinan, un grupo einan, un grupo tal, rònt, dal ròntje, bin bèk. Ke men di aktivá kada bia bo ta hasi algu. Boris nan sa. Esei, esei, esei ta bin ora bo siña e vak tambe. Korekto. Bo bira un, un coach sin a siña e vak, bo, bo no sa e tipikonan. Korektamente. Esei ta e parti organisatorio. Korektamente. Ma di e Boneiru mi a yuda bo komo coach Sí, ku sí, ATC. sí, sí, Anto sí. ki nos ta ta hasi? Sí, sí. Traha diferente puntonan, anto dado momento ta ruler kaba. Fluit, bam, bo sa bo tin ku bai ruler einan. Bo sa bo tin ruler einan. Ane skol di bario nan ta yam'é Korektamente. huki. Huki. Bai den huki, pero ta kanta un muraya rèkto. Anto Korektamente. den kuminsamentu mi sa, ora mi wak wiskunde, mi sa un huki ta un, mi sa, e ta un huki, awor bo tin un liña largu. No, tambe ta un hoek, ma pero un gestrekte hoek, pero Contento ta. Hopi hende ta comprende pide. Contento ta, Rey, cu e velnan ta activa. Juist. Bo cor pasobra rato rato mi tin un core sende luz tambe, bo ta mira velnan ta activa. Hopi mucha, hopi hende bezig, hende ta cana rond. So esei tambe nos a hasi rond e veldnan, tin baksteen, kaminda hende por kana rond veld. Semper mi sa bo tin ora no. Un bia den un programa mes mi ta atendé bo anto mi di mi di mi tin ku bisa bo pero awor aki ta nèt e punto ku mi ta bo dilanti sinta mi bisa bo. De bes en kuando sali kore rond nos saka potrèt. Saka potrèt anto juisto juist pa nan mira kuantu kos pasobra awor aki In de bon ta ke tu bai ta moviendo. Ke tu bai te ainda den de bon ta moviendo. Juni, yama nos ora ta masha kortiku, nos mester traha espasio pa nos dokternan, nos profesornan di Boneiru, Nochi Willem ku ayera lo bis'é kaba, ta bis'é mi por bis'é awor aki señor Hans Els. Kon ta ku Trump, Hans? Sumamente bon. Sumamente bon. Brace for impact. Trump, ok. Shownan te aki te mañan ku Dios su poder. Ai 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 ai, awor aki tin 12 ora y 43 net net riba nos holoshi den studio aki. Ta un momento cu bo tin cu tira algo den e stoma, drecha e spiernan, drecha e celebro. Ke men di bo mester ta na unda bo mester ta, esey bo mester ta na o mi ras. Eynan bo mester ta caminda cu bo por haña tur bo cumindanan seca Omar, Rashida, Allen, Lupita, tur ei bo por pidi bel pidi pa kuminda. Ke men di nan tin nan kumindanan krioyo. Awe bo mes sa nan tin pa bo kabritu stobá. Esei ta un lokual ku ta malu pa nos. Nos ta dal e tur ora. Nan tin papaya stobá. E e esta dushi. Pi galiña den forno e tambe ta dushi. Bo sopi galiña. Awe no tin sopi kabritu, bo tin sopi den hala. Come ya bo ta wak ku bo por bula un tiki. Tur e kumindanan aki bo por haña nan ku aros blanku, sea aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, anto ku e batata fresku tambe halá, pero ku ne ko bèrdè ya den dje ku nos ta yama pòpòi. Ke men di ku bo pòpòi den dje. Bal bo spinasi, batata ku ne spinasi den dje, shonnan, esei ta bon pa forsa. E yu muchanan bai skol, nan ta haña hopi forsa, esun nan ta hunga futbòl, vòli, beisbòl, nan ta haña hopi forsa ku nan por dal e bal e tira afó for di parke. Awel, dal bo kuminda dushi dushi asina ki seka omiras. Tur esakinan bo ta haña nan tambe ku ne salada bèrdè, bo ta haña nan ku es ku e bèrdura herebé ku bo sousnan masha dushi mes. Anto e ora bo por yama nan pa bestèl bo kuminda na shete ochenta, binti ocho ochenta. Ayayayayayayay shonan ta tempi cuaresma nos te campa djis aki nos te campa ami ta warda e dia ei pa nos bay dal nos bay campeer un rato anto e ora ei bo por dal bo call pa bo hasa bo pi galiñanan pa bo hasa bo pi galiña bo hasa bo hala di galiña cua cu bo ke bo hasi ma esey pa bo hacié bo mester pidi e galiñanan prome esey ta cerca Wing Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Aki nan ta bisa Wing ta pidi no masha tantu me sostene producto locual dus local Boneriano. Ay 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 purbando tur e otronan pero esun di Wing mes ta campeon. Un sabor super. Bo ta hende ki Wing di? Wing di tur caminda tin Pero purbando tur ta win mes tesun. Mira ki shonnan masha bon. Mira ki e kos ei bèrdat. Purba win pa bo sa kon e webunan ta smak. Masha dushi mes. Mi ta haña ku e ta bende tres galiña pa solamente dies dòler i di mes awor aki e tin webu na granèl. Tende ki awor aki bo yega supermarket tin kuenta di skarsidat di webu ma yega bo ta yega bo ta hisa bo bo dosen di webu bai kuné. Anto mas barata shownan mi a mir'é den den e lugarnan ei establementonan kaminda ku win di webu win su webunan bèrdat ta mas barata. Anto win bo por logr'é na number telefon tres bia shete sinkuenta dies dos. E e bo ke bai kamper? Pero he e mi ta kòrda riba mi renchi oro, riba mi riba mi radio, riba mi telefon, riba tur kos bo ta kòrda. Mi por laga nan na kas problema pasobra ora abo bai gosa tin otro ta gosa di abo su kosnan. E e awel pa evita esei shonnan bo ta bo ta djis pidi Benito Derks SSS Security bo ta pidi nan nan ta warda bo kas nan ta vigila bo kas ku wowi falki anto e hendenan aki no ta laga ni un muskita drenta den bo kas mira aki bo masha bon meninan aki nan security ta. Den djis pidi nan, bo ta wòrdu, bo ta bai di bo bai kampa trankil asina ki bin bèk haña tur bo kosnan nèchi nèchi. Bo tin bo mapa, bo tin un skrepsi pa skibi i bo kab'é, bo ke prente pa bo i be skol, i be trabou, i be kaminda ku mester sa. Bo tin tur kos, bo mester plasifiseer kos, bo mester, anyhow, tur e papierwerknan ei bo mester ku bo tin mester, bo tin ku pasa na Obersi, Obersi Group, nan ta ei pa yuda bo. Ayayayayay, mi container pega. Ai, Trump a nenga laga mi container bin Boneiru. Mira aki, homber a nenga. No, pero Rocargo Service si ta amigo, su amigo. Bon amigo, mira aki, te, bisa bisa tene aki, manda cos ei pa mi mesora. Bel bo ta djis bel, mira aki, container ta yega Boneiru mesora. Bo ta na Rocargo nan aki ta duna bo informacionnan di bo. QR code tur e kosnan ei bo ta duna na na Rocargo ora ku bo sali pa bai kas bo bo sa trafikonan di Boneiru ta asina druk awor aki ku bo a keda kokopia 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 ora bo yega kas telefon ta bai ring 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 mira aki ken ta Rocargo Rocargo ta bisa bo tene aki meneer jefrouw shon bo Container ta riba waf dje liye nan ta transporta e cos ey pa bo. Ayayayayay shonan mi djente mi tin dolo e djente ay e djente ta un tiki skeef mi ke dal un beugel den dje mira aki tin un djente ya un frusu tiki nos a sake e fruse un tiki e putri un tiki dreche limpie carni djente ta crece djente ta crece crusa no tene ke tur e cosnan ey tin solucion pa nan y e solucion Ta seka Caribbean Dental Care djis pasa einan nan ta drecha bo boka mira kiko nan ta drecha mi boka hari so mi ta kana hari pa tur hende mira kon mi djentenan a keda ke men di esei ta Caribbean Dental Care shonan mira ki Basi 70 aña, ba casa, ke casamentu por bai den tur edad. Cua fiesta cu bo tin, ba habri bo edificio, bo lugar nobo, bo negoshi, etc. Bo ke habié feliz, contento cu un vuurwerk show. Ai e cos sin ta problema. Tin un hende cu ta tira su vuurwerk show nan na Boneiru cu ta Rey Fireworks. Rey Finis. Bo ta djis yam'é na 785 9360 i 795 03 70. Einan e ta hasi e shelu blanku blanku pa bo, bo ta disfrutá sinta asina aki, ai bo ku bo kasá, sinta aki mi amor, hòmber no habri un bida kasá aki ku un tremendo vuurwerk show hasi tur hende felis. Rey Fireworks i nos a keda te aki te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi facial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta di djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta e unico optica cu ta habri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di uno. Pa mas informacion yama shete uno shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash o tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca. siña, otro pokita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 27 di maart. Mi wak e dianan bon, pasobra dianan ta bai laga nos aki. Awor a falta nos cuater dia so mas pa nos cera luna tres di aña 2025. Y ke ta bai? Nos ta den noticia, diferente noticia. Sa Heber ta bisa cu nos ta bou di menansa, candela na Selibona, landfill atrobe tanto na Lagun como na Morotin. Nos tin asunto di fondo di pension, nos tin asunto di biblioteca y nos tin Trump scoge como prome of presidente di Merca y cu su medidanan cu e ta tuma pa loke ta trata economia. Kiko e nificacion esey ta pa nos akinan y kiko nos aki por haci internamente pa loke ta trata e parti economia. Pa nos p'esey, pa nos combersa esey, nos ta invita awe nos amigu Hans Els, kende ta papia awe como ciudadano analista, e no ta e no ta parti di IDEP mas, pasobra el a traspasa IDEP pa señor Eric Monte, pues ta den e calidad di ciudadano analista, conocemento di e materia, nos ta bay intercambia cune di pensamento. Hans, bo tardi, bon bini. Bon tardi nochi pueblo di Boneiru un felis tardi bon probecho bon apetit si ainda bo tin come un placer pa mi ta hunto cu bo pasobra tin di januari cu aña habri y Aña ki bo mira no? No. Enton bo nan ta ban bisa wemby tambe ora bo sa no bo sa no bini ta nifica cu e ora no ta tey bo sa bini ta otro ora bini. Mi ta kere den e caso aki sigur nos tin tres luna hopi intensivo. Hopi aktivo i ku unda kada dia Boneiru tin posishonnan pa tuma den su, laga nos bisa, su progreso i su bienestar. Hopi bon. Bueno, laga nos kuminsá un par di punto un tiki lòs promé nos bai di e tema prinsipal. Boneiru, hopi fe aña 94 segun mi, òf dia bo ta diputado segun mi mes, a bini idea pa pa bini lanta kinan un sort di banko di desaroyo òf bo un banko di invershon. E ta tin diferente desaroyo. Nos tabata parti di Banko di Desaroyo Kòrsou, ainda nos ta parti, nos ta ainda. Nos a komprondé ku bisa ku ta e gabinete ki por e gabinete promé, en todo kaso for di gabinete na Hulanda, nan a mustra ku nan no lo koperá pa lanta un banko di desaroyo na Boneiru òf na islanan bes. Bo ta keda ketu bai ke mes su pensamentu? Bon, mi tin ku bisa gratamente, gratamente den luna di desèmber diputado Abraham e nos koalishon awor aki a pasa den Eilandsraad e desishon òf no, a duna E intencion cu e ta bay lanta e investeringsfonds manera con e a yam'é. Anto, naturalmente na diesnuebe nobenta i shete ora m'a bin cu e idea m'a yam'é Ontwikkelingsbank. So nos tabata den Antillas y mi teoria tabata ta cu nos ta separa for e OPNA. Anto dus Ontwikkelingsbank Nederlandse Antillen e tempo ei, na 97, anto pa nos haña nos fondonan i te ainda ta e idea ku manera diputado Abraham a tuma e desishon na desèmber, el a asta aloká nuebe miyon bou di dje pa desaroyá proyektonan interno aki na Boneiru. Mi ta sigui insistí i dentro di poko mi tin un kòmbersashon ku diputado Abraham tokante di e tema aki, dus mi lo no ke drenta den hopi ekstensidat, sinembargo nos ta pará semper habrí pa yuda pensa en bista ku a tuma 26 aña pa nos a yega na e desishon, mi mes na diesnuebe, sorry, diesnuebe no, 2014 komo diputado m'a pasa e e bestuurscollege besluit i basikamente diputado a tuma e desishon i aktiv'é, pasobra loke ta falta ta simplemente tuma e akshon. Anto esei mi ta kere ta positivo, e ta positivo a largo plaso pa desaroyonan di gobièrnu, desaroyonan di sektor privá i pa komunidat di Boneiru. Hopi hende ta bisa ku atrobe ta bini ku un idea nobo siendo ku bo tin un bòg ku si bo hinka e tur e propiedatnan e assetsnan di Boneiru den bo tin un un kapital ku bo tin enorme ku ku bo por fia awe awe shen miyon for e bankonan lokal i paga en bes di. Ni lokal. Regional te hasta. Bon, mi ta bisa lokal of bo consorcio, fondonan di pension, etcetera, etcetera. Pakiko, pakiko no. Bon, bo sa si te p'esei ta e intencion di bico nos a bouw op y y bosnan como sindicato e tempo ya na 2017 a tende e concepto. Si, si, mi ta nos tene ainda tambe. Si, y e concepto ey mi ta kere den cuadro di dialogo nacional y den cuadro di e mesun proyecto aki yam'e investeringsfonds. Anto aworo cu bo agrega Bonaire Holding Maatschappij anto bo saca por ta te hasta privatisa bog y dun'e su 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 derecho di existi. Pasobra awor aki bog como NV bou di Bonaire Holding ta un un NV administrativo. Ta mantene ta mantene e aandelenan ta haci e jaarrekeningennan si nan ta na tempu, pero basicamente ta mantene manera di un maneho di boekhouding. Sí, holding bo ke men. Holding i e NV-nan. Sí. I den e caso di. No, e NV-nan si ta. Bon, tin. Telbo, Telbo. Scucha, mi ta papiando over di e NV's-nan cu no ta operatief. Bog ta un voorbeeld di un NV cu mester extende e maneho i bira comercial. Sí, sí. Manera web, manera un Selibon cu nos ta bay papia. Telbo. Of un Telbo. Sí. Pero Bog no ta un empresa empresarial. Pero el a inverti, inverti sí. El a inverti den e coy y si de el ta haciendo negocio. Bon, esey ta un kleine uitvoering. Correcto, Pero sí. e grote uitvoering ta tur e cos cu correctamente bo a menciona te e edificionan. Sí. Pasobra e den e caso ey loke bo tin cu haci ta inventarisa, determina e e waarde Correcto, real, e balor, anto hunto cu bo jaarrekening bay subi mercado financiero. Duidelijk. Mi ta bay den No, no, detalles, no, pasobra no, esey ta trabou di bo holding. Pero pega cu esey tambe toch mi kier a conecta mes ora, pasobra a mi ta gusta wak cos hopi integral pa nos no keda parti e bolo na stechi, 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 anto awero Ta juist esey nos no mester nos haci no tin hoor. bolo, no nos tin stechi pa come tampoco. Anto nos no ta come nada. Nos no ta come nada, of nos ta come si, pero mi ke bisa aki nos ta come hoor. No papiamento tin bon expresion No bis'é, sigui papia. Fondo di pension. Sí. Nos tin awor aki PCN, ku ta e fondo di mas Correcto. loke ta trata di empleadonan públiko i institutonan supsidiá. Sí. I nos tin kompania di seguro, mi ta hasi propaganda p'e, Sí. ku tambe tin fondo di pension i ta kanando rònt tur partido polítiko ku tin den sindikato, tur hende. Ku eksepshon di sektor komersial ainda. Semper esei nan ta detaye. Tur hende nei ta bin despues. A bisa mester traha pa lanta un fondo penshun general. Es korekto. Ku tambe ta bira un un brote, un fuente di sèn pa inbertí etcetera. Hopi grandi, hopi grandi. Wak, un di e kosnan ku ta hopi positivo mi mester bisa, por ehèmpel na Kòrsou, na diesnuebe nobenta i unu, mi a trese besluit pa bo wak, i bo sa di dje, na diesnuebe nobenta i unu, E temporada ei ma net m'a kuminsá traha na Pensioenfonds, anto pa Kòrsou nos a lanta e tempu ya e komishon pa a studia e materia di un penshun general. Si bo wak e trayektoria, sin ke drenta den hopi detalles, si bo wak e trayektoria for e diesnuebe 91, bo ta tin partido par, bo ta tin partido man, I awor aki man un biaha mas porfin atrobe, meskos ku investeringsfonds. Nan a pasa e lei. Nan a kaba pasa e lei, lo ta pa motibonan politiko, pasobra mi tin ku bisa bo ku e konsepto di lei tabata kla for 2017 na Kòrsou. Sí. Anto, biniendo bèk Boneiru, bo sa mes bon ku mi ku na 2023, un par di luna promé ku elekshon, nos komo IDEP a lansa E idea ku lo ta bon pa kuminsá pensa pa Boneiru over di un penshun general pasobra naturalmente bo tin ku trahe, nos ta tin hende aktuarisnan ku ta dispuesto pa traha ku nos, nos a papia ku bosnan komo USIBO, nos a te ku nos a papia over e ehemplo di Aruba ku e sektor di turismo ta uní na Aruba, nos por Kopié bin ku Boneiru. Dus. Ta tin hasta un sorto di kongreso chikitu. Sí, tambe, tambe, ku tambe a ser organisá. Dus base pa lanta un fondo di penshun general t'ei. I riba di dje nos a papia kuné ku PCN, señor Harold Linkels, i e tabata dispuesto pa skucha. Pasobra kòrda bon, Harold Ta ta e persona di PCN ku a tuma e pakete di APNA. Dus nos, of no, ex nos, a APNA hoy dia APC, a tuma tur e penshonadonan over pa sigui kuné den e best structuur. Dus bo mester a papia ku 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 PCN pasobra nan ta un bon. komienso ku nan fondo òf nan tin e e e forsa gerensial, atministrativo pa por tuma un un konsepto asina. Dus ami ta kere pa un fondo di penshun general mi mi ta willing pa duna un man, bo sa tambe, nos tin nos a yega papia hopi bia riba di dje, mi ta kere awor aki ku a hib'é den komunidat, a hib'é den un kampaña polítiko i awor aki ta Eilandsraad mester duna e indikashon, forma un komishon, anto pa nos por kuminsá esei pasobra e gran mayoria di nos forsa laboral no ta organisá. Dus ora mi bisa ku no ta organisá ta e ban bisa esunnan di ámtenar, esunnan den sektor privá algun, pero e gran mayoria, 60 por shento di nos forsa laboral no ta organisá. Anto tin bia ni sindikalisá. I abo ku ta den sindikato sa esei. Ta korekto, si. Dis pa nos rònt af. Dis un un pensamentu di bo riba nos penshun di fondo Caribe, Caribense. E ta haciendo un performance perfecto, anke nan ta bisa cu su gastonan ta alto, pero e ta perform toch. Wak, PCN, si bo ke men PCN, mi ta kere cu den cuadro di PCN, e unico reclamo cu ami tin riba PCN ta cu nan mester ta mas transparente. Mi ta haña na ta hopi será. E tin ke ber ku e e presidente, meneer Harold Lengels, ta un hende ku mi ta papia kuné de bes en kuando. E ta un un karakter introvert. No ku e ta mene malu. Pero ora bo ta dirigí un organisashon di kasi kuatershen mion dòler, bo mester ta Pero mas. transparente pa ken? Pa bo miembronan. Ok, ok. Bo manera i komunidat. Ja. So na final di dia bo tin un esensia importante. Uno, bo ta manehando un sektor, bon, terser edat, i nos hende grandinan. Dos, bo ta manehando nan sèn. I dos, Esei dos, anto e ku mas importante ta mester tin zorgvuldigheid, bo tin ku tin e transparencia i bo tin un kapital ku eigenlijk si bo hunta investeringsfonds, un fondo di penshun general i plus esun di bo di PCN, Boneiru tin kapital ku ta un kos ku mi a bin ta bisa ya pa binti aña. Sí, ku ta, ya, oké. Boneiru tin su mes kapital. Mi por kompartí ku. No, no, pero laga mi bisa bisa aki. Boneiru organisá su mes huntu ku Hulanda, nos no tin mester sinta limosneá Hulanda. Nos ta sinta na mesa ku Hulanda ku un bon plan, ku kapital pa nos por kontrarestá kalke, ban bisa, plan di guera di Hulanda ku nan tin ku ekonomisá i inbertí den guera, pero nos ekonomia no mag keda atras. Oké, nou dis mi ke kompartí ku bo ku e PCN Ta bou ora aki di un, laga mi yama un evaluashon. Por sierto siman pasá ta tin un reunion ku tur e stakeholdersnan i e kompania ku ta hasiendo e evaluashon pa ministerio. Sí, mi ta kere ta nesesario pasobra ya ta diesinku aña ku nan a lanta i mi ta kere ku es mas e raportahe. So, temporada mi ta den Pensioenfonds APNA nos tabata raportá kada tres luna. Ya. Anto, bon, nos tin otro proporshon di kapital, pero esun di nan no ta mas ménos. Kudou, kuatershen miyon ta hopi sèn. I sigur e ta kresiendo ketu bai. E ta krese tur dia pasobra ta un fondo manehá dor di BlackRock. BlackRock ta e instituto di di invershon mas grandi na mundu. Dus e desishon ku nos pensioenfonds tin ku BlackRock, ta korekto, e maneho ta korekto, simplemente ami ta bisa mas transparensia. Ok, e otro tema ku a bini ta biblioteka públiko. Nos a mira ku a kabe, abli? Selibon bo bisa mi. Selibon tambe no? Pero biblioteka públiko tambe ta un. Si, biblioteka tambe ta un. Kua bo ke ku e prome bisa? Bon, kua kua ku bo ke? Ami ta imagina, dal. Bon, wak, e Selibon mi ta kue paso awe tambe nos ta tin un otro siniestro, mi ta kere ta bon pa menshoná Ku m'a komprondé ku den Eilandsraad ta bai bin un ankète riba dje. Dus loke ami ke menshoná over di Selibon ku na 2021 m'a sirbi komo consultant i a stipulá un direkshon ku lo mester a atené te asta Ombudsman a bin Boneiru i e loke a skohe pa hasi e tempu ya a ser apresiá i bahá di intensidat serka Ombudsman i te asta ku a haña un grado basta. rasonable di Ombudsman pa pa e tema. Paso e loke a presenta e tempo na 2021 tabata un caminda di un trayecto di trabou, un trayecto di mehoracion. Anto esei a ser presenta door di mi. Debí cu tin e proceso di ankete ei mi no ke drenta den No, ningun pero ki detaye. Ombudsman su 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 rol? Bon, pasobra e, bon pregunta, pasobra Sí, e sí. tempo ya E tempo ya ta comishon, comishon pro Lagun a reclama fuertemente. Seca Ombudsman. Seca Ombudsman riba e maneho di Selibon. Ma comprende. Anto e ora ei m'a haña e espacio pa mi a bay a yuda. Anto e ora ei mi tin cu bisa bo cu a haña Un bon nota serka Ombudsman i asta serka e komishon di Pro Lagun. Loke a pasa despues di ban bisa 2022 no a sigui ku e trayekto. Dus basá riba e parti ei lo tin kos di papia despues i mi ta reservá esei pa ora komishon di ankèt bini pasobra mi ta suponé ku nan lo bai yama nan. Ma como di, ok, e comision enquete lo ta na camina, entretanto si e problemanan ta agudo. Y en tanto, bon, bo tin un gerencia nobo, ta nan tin cu atende nan. Y e problemanan ta agudo, y dus awe tanto na Lagun como na Morotin e candela ta. Si, ok, si, dus si, si. mi ta warda, nan ta wardando riba un onderzoek pasobra atrobe Wak, e ta punto ta di duda di e cu si ta cos cos. aki ta waste management no ta un cos cu mi mi por bisa asina aki no ta un cos cu no por ser atende. Loke falta den e henter e asunto aki ta un aspecto sumamente importante cu ta e parti di gerencia financiero empresarial. Ja. Mi ta bute den e orden ey. Maneho. Maneho finansiero i un plan di invershon di mas aña. Ja. Anto tanten ku bo no atendé i N ta interesá mi awor aki di bisa bo ken tin ku hasié. Ja. Pero si bo no tin e fórmula ku m'a buta ei, e no ta solushoná su mes nunka. Ja. Pasobra no ta Boneiru ta úniko pais òf teritorio ku Ku tin tin problema. e problema di shushi. No. I ta un problema ku lo no bai tampoko. Henter e planeta tin e problema. Tur kaminda. Henter e planeta. Oké. E ora ta biblioteka ori? Sí, bon, biblioteka mi tin di menshoná ku mi ta hopi kontentu i mi ke felisitá diputado Nina van den Heije ku e esfuersonan ku el a buta tras di biblioteka. Dikon? Mi tin ku bisa mi promé trabou ku mi a hasi na Boneiru na 94 tabata direktor di CCB. Anto e tempu ya mi a haña Riba mes. 31 aña pasá. Sí, anto e e proyekto eigenlijk ta mas bieu. E proyekto di bibliotek ta datá fo'i 86 dor di diputado Franklin Crestian. E a kuminsá ku e promé desishon i ta kos ku por chèk den archief ku e a kuminsá ku e e ya e tempu ya Ku lo mester bin un biblioteka nobo. Kòrda bon, 88. Ami a yega na 94. Ora mi a yega na 94 mi a yama ku un rapòrt di e gai Sulbaran, ex statenlid di par. Pep, no Pepi. No, su ruman. Glenn. Glenn, Sul, Glenn? Glenn Sulbaran, si. Sí, Glenn. No, Glenn tin su incorant. Anyway. No, Glenn, Glenn ta Lili. Ok, bon. Glenn, Glenn. Sí, un sulburanto e, e tabata, uh, kon ta bisa, uh, statenlid i e tabata consultant. Anto pa CCB e tempo el a traha un rapport mm -hmm. di modernisacion. Anto e ora ei tempo a pasa. Sí. I, e, i diputada a Konta su historia ku laga nos bisa ta ban bisa máksimo sinku aña, pero mi ke menshoná esaki. Biblioteka, loke nos tin awor aki ta un bon komienso. E mi ta asta proponé i mi ta bai skibi un karta na Bestuurscollege pa yama e biblioteka aki òf esun nobo ku mester bin, e edifisio nobo, E Biblioteca Franklin Crestian. Dikon? Pasobra e a kuminsá ku e promé intenshon. Anto no ta importá ken a traha despues. I tambe no lubidá no, Frank tabata defuntu tabata un di nos mion bonerianonan komo mandatario. Bo por bisa loke bo ke, kua partido ku bo ke, pero tur hende ta rekonosé Frank komo un hende studiá, ingeniero, rinkonero, boneriano, I a traha semper ku tur partido, tantu na Boneiru i na Kòrsou, i e proyekto aki mi ke trese komo un gota di kontribushon, so nos no mag lubidá nos hendenan. Korekto. Esei ta ok. Esei ta e bo lo. Eseinan ta e anunsionan ku mi ke bisa. Ok, mi ta apresiá nan. Ekonomia. di Boneiru bou di preshon di e aserkamentu nobo di Trump? Sí. Sí. Wak, si bo ta kòrda, mi a bisa for di promé ku elekshon i tambe durante e resultado di elekshon ku lo bai bin kambio. Esei bo ta papia di elekshon di Merka? Elekshon di Merka. Paso, manera bo sa, nos ta manehá dòler aki. For di dia ku nos a bira bes, nos a manehá dòler, nos a ontkoppel for di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. I awor aki bo ta mira ku nan ta bai saka un florin hopi bunita, pero nos ta ontkoppel for di e, ban bisa, e maneho monetario di Banko Sentral pa e dos islanan. I nos ta bou den e maneho di e maneho monetario finansiero di Banko Sentral Hulandes. Si bo ta kòrda dos, tres, kuater aña pasá m'a bisa te asta ku nos tin ku kuminsá manehá E echo ku nos tin ku hasi un transishon ku dòler pa nos por bai euro. Klaru, e ta duna bo un faktor di inflashon, pero e bo balor komo pais i bo assetsnan komo loke bo tin den bo pais ta garantisá o a lo menos mas sigurá ku den dòler. Pasobra, awor mi ta kontestá bo, ami ta haña pa Merka, i pa su kampaña ku e ta bisa America First, e loke e ta hasiendo ta nesesario pa su pais. Dikon? Paso Merka ta e pais mas endeudá na mundu i basikamente nan produkshon a baha ultimo kuarenta aña. Nan no ta e Merka ku nos konosé promé ku 71 ora ku nan a Dekoppel, dus nan a los nan moneda for di paridat di oro. Nan a tir'é riba merkado. Dus tir'é riba merkado ke men entre mas demanda pa dòler, mas e balor ta subi. Awor ki ta e peligro di esei? Manera Kòrsou den e kaso aki, dos aña pasá nan a bende 30 porshento di Nan oro. Nan oro Nan oro, nos oro. Sí. Pasobra e oro total ei tambe ta di Boneiru. Sí. Tambe ta un, biniendo bek riba e investeringsfonds, tambe ta un punto ku nos tin ku papia, pero esei no ta e issue awor aki. Pero nan a bende 30 por shento di e totalidat di oro, nos oro tambe den dje, anto nan a kumpra American bonds. Awor bo tin e dòler mará na bo florin, bo ta ya 20 porshento pa 30 porshento depresiá, dus inflashon, i riba dje ora bo bende e dòler 30 porshento di oro, bo ta 30 porshento ménos den paridat, i riba dje bo ta kumpra un bono ku defakto un ta bal nada. Dus pa ekonomia di Kòrsou Un situashon eksplosivo. Biniendo bek na Boneiru. Bo kas, mi ta kohe abo so bo ta mi dilanti. Bo kas lo ta bal despensa e warda 100.000, pa pa e hendenan ku ta skucha bo bo por komprendé. Bo kas na e momento aki a sali for di Antias 50.000 florin en ta intussen 15 aña despues a la bira 100.000 dòler. 100.000 dòler, anto ora bo bai euro e ta subi ku 110 dòler na balor òf te asta awor aki ku ekonomia ta bai kuminsá drai bèk na Europa bo lo bai debí di guera sèn ku ta drenta ekonomia europeo bo ta bai haña ku bo balor lo subi. Awor si bo interpret'é den dòler, si bo interpret'é den euro por ta e ta bira 100.000 euro e ora ei, ora bo hasi un konvershon. Kiko mi ke bisa? Nos mester kuida nos mes ku loke ta sosediendo na Merka e ta bon pa nan, pero inflashon ta bai subi mundialmente. Di dos, dibí ku nan tin debe, e balor di dòler, mi ke sa mi a bisa bo un bia, pero mi ta bisa bo un bia mas, e balor di dòler pa un dòler ta dies sèn. Anto bo por find it out. Dikon? Pasobra ya bo tin Rusia, Brazil, e grupo BRICS ta akumulando reservanan di oro. I di dos, euro tin un reserva di euro, Hulanda so, Hulanda so tin reservanan na Hulanda, Merka i Inglatera i. E reserva total di euro, tur e paisnan den reserva di oro ta mas ku esun in Merka. Dus ekonomia subi, e teoria ku ami ta bisa ya sinku aña ta birando aun mas nesesario. Sí. Un kos, oke, mi ta mi ta volg e, pero pa e hòmber ku ta skucha, ke nifiká p'e den su saku den dia? Inflashon. Esei ta su su preokupashon. Inflashon pasobra loke ta, sí. No bringa ku BRICS ku esei, ke No, sa no, no, no. ora ke ta Mi na mi ta supermerkado papiando, sí. òf ke bai na un hardware ta kita ke Sí, sa. sí, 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 sí. Wak wak ki ta pasa aki. E e punto hopi interesante den esei ta ku nos tin ku kuminsá forma un konsenso na Boneiru. So loke ta pasa na Merka ta bai krea lòs ku tin devaluashon, Los ku tin depresiashon di bo sèn, tambe ta bai bin un inflashon mas di e tarifanan ku ta hasi tur kos mas karu. Awor Trump a anunsiá tuvallig awe ku ku ta otro siman dia dos ta su ta su momentu ku e ta deklará tur hende bintisinku, awe el a anunsiá ku kada pais ta haña un regeling. Esei ke men ku ya ami sa ku China ta bai haña 10%. E ku Canada awor aki ta kabes kabes, nan ta un guera di bintisinku bintisinku. Mexico a husa su kabes. Mexico no a bringa kuné. Mexico a ayera nan minister di finansas a bai Merka sinta ku nan i nan ta bai tin un spreading di maneho di impuesto tambe kriminalidat I nan. Pero mi ke puntra un pregunta. Sí. Kuantu tempu ta kere Merka lo keda mantené e poder arogante ei den e planeta? Bon, mi ke bisa esaki ta p'esei mi ta preokupá ku nos ekonomia. Sí. Pasobra nos ekonomia ta dolarisá. Oké. Anto, bo tin ku komprendé ku na momentu ku Merka buta tur e tarifanan i lo, kòrda bo mi a splika e parti di Sí, sí, sí. devaluashon. Pero ora bo bin ku e parti di impuesto, nan. Sirkulashon. Laat mi koe un ehèmpel. Bo tin awor aki ku nan tin ku deal ku Brazil. Brazil ta e di nuebe ekonomia na mundu. De Brazil ta deal ku nan riba kosnan di agrikultura i karni i otro kosnan. Pero nos aki na Boneiru, anto esaki ta e mensahe. Tur e kosnan bo por wak na notisia. E kos ku nos tin ku hasi ta forma un konsenso Traha un plan di sinku aña kon nos ta ban adaptá e ekonomia di guera. Uno, nos tin e relashon ku Hulanda ku ta den un ekonomia di guera i nos aki den Amerikas nos tin e preshon di inflashon. Dus nos, si nos a kustumá di importá kos for di Merka, a bira tempu ku nos tin ku kuminsá buska otro merkado. E por ta regional, e por ta asta di Europa of e por ta asta di Australia. Gaat erom, bo tin ku bai buska un merkado ku no tin e preshon merikano di impuesto. Ja, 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 mi a komprende. Dus esei ta un konsepto ku nos Sí, tin ku pero mi kuminsá pensa. promé ke esei, esei ta e solushon. Pero promé ke esei, kon e e hende ta sintié den su saku? Mesora den su saku, paso mi ta kalkulá ku den nos ta na mart ya e stòk di aña pasá lo a kaba yega. Nan e stock ei ta caba. Corda bo, nos ta importa tur dia, no? Y consecuentemente bo ta haña cu e stock cu nos lo tin awor aki di prijs di aña pasa lo ta cabando ergens den mei. Sí. Dus ya pa mei, juni Di bay dos, bisa ariba, di dos mitad. ya ei bo ta cuminsa sinti e prijsnan ta cuminsa Oké, caba. pero un cos pa cu. Y, y ta bon pa bo hacié bo e midicion cu Fundacion pa Consumidor. Sí, awor un, un cos cu mi ke puntra. Si Merca Duna ehèmpel, traha un posishon monopolístiko den e sentido ku e ta blòkia tur importashon dor di hisa su tarifanan di kosnan ku ta wòrdu importá, su produktonan ku e ta eksportá na nos. Ki forsa nos tin? Nos nos no por par'é pa pone un kontra tarif. E ta bira mas barata pa nos? No, bon, nos ta mará na dos kos. Nos ta mará kon Merka ta trata Hulanda, so nos ta teritorio di Hulanda. Korekto. Kòrsou, e ku e Kòrsou di nos bisiño, Kòrsou tine por ta mas favorabel pasobra e ta hasi tur e kos pero ora di eksportá for di Merka anto vooral un pais manera Kòrsou òf nos te asta Nos no tin e impuesto tarifario ei pasobra loke ta bringando ta Mexico ku Canada hendenan ku ta intercambia tur dia kuné. Nos, Boneiru, lo ta kiko Hulanda spreken af ku Merka. Pasobra si nan Merka bisa tende, no, wèl nos no ta duna bo 25%, pero nos ta duna bo 10%, manera China, nos ta e pag'é. Sí. Anto si Kòrsou, den e kaso di outo, so tur hende ku kumpra outo merikano ta bai hañ'é mas barata ku outo chines òf outonan aleman. Pero si nos kumpra dirèkt, no via via, via di Miami, osea no lubidá no, nos handel ta frakshoná. Nos ta kumpra na Panamá, Nos ta cumpra na Miami y despues otro caminda. Dus atrobe, mescos cu nos a trata di forma hunto cu gobierno pa baha e prijsnan den supermarket, awor aki comercialmente nos tin cu cera cabes, cuminsando na Camera di Comercio, cuminsando na asociacionnan di comercio hunto cu gobierno y ojalá Gobierno por tuma mi mi proposicion di lanta e directorado of aldo menos e afdeling di economische zaken pasobra mester bay bin mas pensamento di con ta maneha nos economia pa e comunidad e yori por tin su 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 productonan di consumo mas economico. Ke men, si nos no haci nada ta nifica gusta of no, bida di Boneiru lo bira carisimo. Bida na Boneiru ta caro caba I si nos no pensa i nos no uni pa buta e preshon den chèk òf trata di bah'é i tambe trata di skohe produktonan for di merkado ku no ta bai tin e preshon ei pasobra tin, tin. Pasobra mi ta kohe e lechi aki. E lechi aki ta bin for di Hulanda. Pasobra tuval nos tin e relashon hulandes. Pero si e ser afektá, por ehèmpel e lechi merikano, ku tambe nos ta bebe, pero si Hulanda i Merka no yega na un akuerdo i Hulanda haña tarifanan e loke nos importá, nos tin ku pag'é. Sí, pero loke nos importá, si nos importá fo'i Merka bo ke bini? Nos importá fo'i Hulanda òf fo'i Merka, dependé fo'i kua puerto e ta sali. Mi ta bolbe ripití, nos no tin e merkado, e volúmen di merkado pa nos importá dirèkt. Nos ta importá for di supstashonnan. Anto supstashonnan grandi ku ta Miami, Panamá i otronan. M'a komprendé, oké. Awor, si nos Sa esei. Anto, dikon nos no ta, bo ta bisa nos mester bini huntu, etcetera, etcetera. Awe meinta mi ta mira un, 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 un miembro di Conseho Insular ta publica un cos, ke el a compromisa ta ke ta, ta, pakete amens, mi sa, na Boneiru e ta costa tantu, na Sint Maarten tantu. Anto, mi ta puntra mi mes, dikon na Boneiru nos no ta, i Aruba, Kòrsou tambe, dikon nos no cuminsa pensa riba un unidad economico? Bon por, dikon no? Mi a busa, no claro tur kos por, mi a puntra dikon no ta kuminsá pensa. Bon, ami ta kere, ami ta kere ta un bon kos pa pensa riba dje i ta un bon kos pa kuminsá traha riba dje ku e urgensia ku mi a kaba menshoná. Dus, si bo kohe e loke mi a kaba introdusí, mester duna bo un sentido di urgensia Pero manera style di ayera. Pasobra e kos aki no ta bai dura mas tantu ku tres luna. Kòrda bon, den tres luna bo ta mira e efekto di subida di mas inflashon. Dus nos no tin tempu di sinta kòmbersá asina aki. Manera nos sali nos mester a kuminsá traha kaba. Bon, dikon no ta un, no, dikon ta un bon momentu? Kiko ta e ventaha? Ban kuminsá esi. No, bon, e un di e ventahanan ta ku Aruba tin un gobièrnu nobo, Kòrsou tambe ta bai tin un kontinuashon di gobièrnu aun mas sólido i nos ainda falta dos aña pa nos bai elekshon. Kiko mi ke bisa? Hopi bia maneho ta ser trahá, konsistensia ta ser determiná, pero e hendenan ku ta Implementá maneho no ta e polítikonan, ta e komersiantenan. Anto den e mundu komersial ami ta kere djabou bai ariba, mester krea e konsenshi ku unda nos ta bisa tende. Boneiru tin un posishon úniko, pero dor ku nos ta úniko no nesesariamente e ta kuminiente. Anto anto unu pasobra nos ta un merkado chikitu. Anto tur kos ku nos importá lo bira mas karu, sea pa volúmen òf pa impuesto. Anto e ora loke nos tin ku trata di hasi ta hala mara, habri e merkado, por ta hasié 250.000, si bo hinka 300.000 di di Komunidat Europeo, nos antianonan, ku bo por hasi un di e islanan e E hub pa produktonan ku nos ta importá. Manera mi ta duna un sopi continental, ta un kos antiyano e ta. E ta un produkto di Puerto Rico, pero e ta antiyano. Tur hende ta usa sopi continental. Pero e si bo hala bola, bo tin mei miyon di hende, ya, anto bo por negoshá ku fábrika, bo por negoshá te asta ku ku gobièrnunan ku unda sierto produkto, sierto importashon òf eksportashon ta yega mas kuminiente na nos aki den e merkado. Anto ba ser un merkado. Pero promé bo tin ku kanalis'é via di gobièrnu, anto den su ehekushon e mundo E komersial ta funshoná. Oke. Sí. Oke, bo a bisa esei. Pero mi kue un komparashon lo awe ta yama Union Europeo, antes el a kuminsá komo Union Ekonómiko Sí, korekto. di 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 komun di sinku EG, EG. sinku pais ku mi. Ocho, ocho. Luxemburgo, Bèlgika, Hulanda, Alemania, Benelux. Sí. Eigenlijk. Oké. Benelux tabata tres. Un Benelux nos por forma entre ABC. Korekto. Fis kiko awor ku nos tin tres banko sentral, tres moneda, tres douanegebied, tres sistema fiskal, tres sistema di inmigrantenan, dus di pa mobilidat, pa mobilidat di hende. Sinku kos den un área di apenas binti minüt fe otro diferensia. Nos tin sinku kos ku ta stroba, mi ta bisa stret, stroba poblashon di Boneiru i di desaroyo. Boneiru por grita kuantu ke ta parti Hulanda, Kòrsou por grita kuantu ke ta outónomo, pero e sinku kos ku nos mes ta pone komo barera Ta nos mes. ta kibra nos mes. I ta nos mes. Sí. Anto e punto ku mi ke bisa dikon mi ta haña e momento ideal, pasobra unu, tur dos gobièrnu, tantu di Aruba i di Kòrsou, ta bai. Pasobra nan tambe tin e mesun problema di inflacion. Nan tambe tin mesun, y Corsou ta mas caro cu Boneiru, by the way. Dicon? Pa accijnzen, pa belasting, pa doorvoer di belasting riba e producto final. Tin bia dos te tres bia. Aruba mesun cos. Nos cu tin un tarifa mas abou cu nan, nos por ta e ehempel. Sí, ku nos ta bin na mesa, Kámara di Komersionan òf asta e diputado òf minister. Mi entiende ki bo di, oke, si mi komprende bo bon, Kámara di ku Boneiru, Kòrsou ta mas karu ku Boneiru. Importashon, nos importashon ta mas barato ku esun di Kòrsou. Dikon? Paso e e schakelnan di Kòrsou ta mas tantu ku di nos. Anto dikon nos produkto, nos eindprodukto ta mas karu? Esei ta un análisis ku mi ke bai papia awor aki, pasobra no ta na ami komo, mi no, kòrda bo, mi mi ta papia komo analista, pero mi no ta den mundu komersial, mi no ta den. Oke, ban bèk loke No, no, mi ke menshoná esaki si. So mi a trese e potrèt di dia ku nos a lanta na 2013. E plataforma Dialgo Central, si. Central. Si. Anto e tema ei mester ser discutí. Trata ei, si. Mi mi ta eens ku bo. Pero loke mi ke mira, bo a bisa ora e importashon so nos tin menos skakel? Den ora bo kompare, skucha, ora bo kompar'é ku Aruba ku Kòrsou, nos skakel ta ménos. Dikon? Pasobra nos tin e faktor laboral. E preshon laboral seka nos ta ménos i kòrda bon e preshon laboral ta determiná e preis dos manera, pa gobièrnu i pa e empresario ku ta kobra su su márgen di ganansia. Dus kòrda bon, e márgen di ganansia ku abo kobra riba un produkto ora bo a kaba kalkulá tur kos ta determiná, ah, mi ke gana sinkuenta por shento òf mi ke gana trinta por shento. Pero for di e trinta por shento ku mi gana ei, mi tin ku kita e e tarifa ku ami ta hinka di diesocho por shento òf diesdos, diesocho òf diesdos, Den for mi winst. Dus esey tambe ta un calculacion cu tin cu haci. Si, si, pero mi no ke bai den haci e complica. No, ta pesey Pero mes. si, si un, si awor aki na Boneiru mi, mi ta bak papia cu un comerciante, mi papia cu un compania di transporte, ta bisa, por ehempel, tur loke nos ta importa di Trinidad, En bes di nos import'é direct for di Trinidad trese aki, nos ta bin bayé na Aruba o bayé na Es Kòrsou. korekto, pero kòrda bon Trinidad a habri aña pasá. Asina ta bon. Tur loke ta bini di Europa òf di Merka, e gran parti ta baha na Kòrsou promé. Kòrda bon, nos tin Repúblika Dominikana dos aña kaba. Kòrda, wak, Sí, pero nos loke mi no ke ta bai meta. drenta den un diskushon. Laga mi splika No, no, bo mi kiko ke mi pa ke bo bisa. splika Nos bon. mester kabia definí Unda m'a caba bis'é ora No, cu no, bo no, repetié, bo ta bai, pa bo ta bo bai. baha e prijs No, bo ta bai nochi. otro direccion cu e pueblo no ta comprende. Tende, tende ki mi ta bai Pero puntra bo, nos tende no ki ta, mi ta puntra bo, nos tende no ta bon ki mi ta fija puntra bo. maneho. No, mi no ta papia di maneho. Mi ke pa bo splica con ta posibel pa bo declara aki cerca mi cu nos importacion di producto ta mas barato cu Corsou. Esei mi ke pasobra anto no ta komprendé for ei. E e punto ta kede sa. Laga mi spliké asina anto pa nos komprendé otro. E punto ta kuantu margen e impuesto ta na entrada, kuantu e margen di impuesto ta na konsumo òf kompra di produkto. Anto den e proseso ei kuantu e margen empresarial, pa mi dun'é un nòmber, ta. Anto ei ta e sekreto. Anto entre tarifa di entrada, tarifa di pago riba servisio, anto e meimei ku ta operashon, impuesto di gasto di labor, laga mi yama asina, i e márgen di empresario. Sí, ok. Anto ora mi ta bisa. Anto e ora esei ei bo ta bai mira i riba dje kuantu ta e gasto di transporte. Pasobra si ta un produkto ku tin un bin di Hapon òf e tin un bin via di Kòrsou, ku ta esei ta e práktika, kon e gasto ei tambe ta ser bè. Pero hopi bia bo tin ke den e gasto operashonal. So ta ei bo ta akumulá tur e gastonan. Pero Ei ta un kos ku no ta tur produkto ta mesun ko, tin produkto ta mesun ko, tin produkto ta muchu mas ekonómiko. I pa bo hasi esei bo mester tin un departamento ekonómiko pa hasi e komparashon. Pasobra CBS ta traha ku sifrasnan despues. Anto si bo tin un departamento di manera ami ta bisa di desaroyo ekonómiko i labor, Bo por hasi investigashonnan ku adelantá bo por krea maneho kuné. Bon, mi ta eens ku bo tur esei, pero loke mi ta yega na konklushon, skuchando bo, ku nos gobièrnu lokal, ku falta di kòntròl di ekonomia òf di ekonomische zaken, ta laga nos pueblo wòrdu eksplotá malamente. Ta p'esei mi tin diestres aña, foi 2013, si, foi 2013 mi ta papiando ku mester bin ku un departamento Di e parti economico. Dicon? Pasobra nos ta tine antes. Mi sa si bo ta corda, nos ta tin Deza. Te ainda. Tiene, tiene ta pidi p'e. Si, y Deza tabata poco of hopi den Antillas, bou di eilandsgebied Boneiru, tabata duna indicacion di diferente, a desmembra Deza, y Deza para bira un unit di un pa dos, tres, maximo tres persona. Enton, e hendenan No ta dotá, unda, mi mi ke bisa ni ni kabesa, nan no ta dotá, dus nan no tin instrumento pa traha kuné pa nan por hasi investigashon. So hoy dia ku ku chat GPT, ku e bo por delegeer trabou na CBS, bo por trese hopi kos huntu, bo no tin mester hopi hende, pero bo mester tin hende ku ta delineá ku un profil pa trese e estadistica, Presentá maneho i pa gobièrnu e ora ei tuma desishon. Anto mi pregunta atrobe ta, mi pregunta hopi profundo, kiko kiko gobièrnu lokal, kiko gobièrnu lokal, anto sin falta rèspèt na nan, a disidí tuma tarea di ekonomia anto, ku nan mes no por manehá ekonomia di Boneiru? Anto bisa mi si, pero ta vrije markt, ta merkado liber di Hulanda. Esei ta e pensamentu. E kuent di vrije markt ei, Vrije markt ta parti di bo ekonomia, ta un maneho e ta, e ta un maneho adaptá for di Hulanda. No ta kita si ku ekonomia di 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 Hulanda no ta ekonomia di Claro, mi ta pensando. Anto esei ta e fout ku nos ta hasi. Nos no por tuma tur kos letterlijk for di Hulanda. Nos mester protehá nos ekonomia, nos tin ku protehá e konsumidó ku ta uiteindelijk esun ku ta paga belasting. Korekto. Oyente bo ta nia. Bon tardi, kon ta bai señor Hans Els? Bon tardi. Tende, wak. Mi ta ripití lokual ku Glenn a ripití, pero mi tin un ponencia tambe. Glenn a bisa nos ta gusta papia na Bonaire, nos ta hasi nada. Awe el a bis'é na radio. Pero ami tin otro ponencia riba e parti aki. Lokual ku ta pasa ta nos ta kria tur tipo di teoria, pero den práktika kaminda e kos mester funshoná, kaminda nos tur komo ta biba na Bonaire mester sintié, pasobra den práktika nos ta sinti kon e kos ta funshoná. Nos no ta hasi nada di esei pasobra nos por filosofia tur tipo di kos, papia di tur kos, pero lokual ku nos tin ku biba ku e dje tur dia den práktika nos no ta hasi. Esei ta nos problema. Pastor felisitá. Danki. Sí. Bon, even kòrtiku, wak, ta ponensia di Boy i mi ta eens kuné. Ami ta papiando hopi aña, wak, ami no tin un funshon pa mi ehekurtá nada. Rekomendá mi ta rekomendá. Ba invitá mi, mi ta duna bo mi opinion, mi ta konsistente ku mi opinion i mas ainda despues di tur e añanan. eh, mi ta sigui haña rason tur dia. Pasobra tanten nos no hasi nada, nos ekonomia ta un Wild West. Anto rei tur e e e e e e bon intenshon di lanta fondo, banko di fondo etcetera, pero ku nos no a nos a bringa duru pa e nivel di di provishonnan sosial ta riba un nivel akseptabel ku nos tene kuenta ku derechonan humano, ta nifiká ku nos ta bezig ta traha manera un galia. Pasobra nos mentalidat, wak, e koki ta simpel pa mi kontestá boy tambe. Wak, nos tin ku despues di sinku aña ku nos ta den bes, Nos tin ku komprondé i e gobièrnu ku nos tin di Hulanda hoy dia, ban yam'é PVV, ta duna nos e mensahe bon kla ku a bira tempu ku nos tin ku subi karson. Te esei el a bisa, no ta ami ta bisa, Sabo a bisa Mara nos esei. karson. Mara nos karson, mar'é ku kabuya mes pa mi parti. E punto ta ku nos tin ku realisá Ku ekonomia ta e base pa tur belasting. I ekonomia ta e base ku despues ku bo haña belasting pa tur voorziening soshal. Dus p'esei ami ta keda konsistente pasobra e e teoria un ta teoria, ta strukturanan establesé no awor aki doshen, treshen, sinkoshen asta 3000 aña pasobra ta Babilonia a traha e sistema di impuesto. Bo por puntra kalke accountant. Biniendo bek, e punto ta, ta bira tempu despues di tantu aña ku mi ta papia, ku awor sí nos mester sera kabes. Pero mi problema tin un problema mucho mas fundamental. Pero no, si nos no hasi nada, bai ku boy ta haña rason. No, lo hasi, no, mi ta bai ku boy ku nos ta hasi nada no. No ku bai ku boy ku ta hasi nada, e ta mas fundamental ku loke boy ta papiando mes tambe. Nos tin un ekonomia pruebá na Boneiru despues di 2010 ku ta briliante, ta floresente, E ta un perla den Caribe cu otro compara cu otronan. Ok. E ta produci e entrada di pais of di comunidad. Produci pa e comunidad. Den cifra 40 miyon na 2011, 260 miyon awor aki. Corecto. Te esey mi ta bisando. Scucha. Pero nos no tin maneho di dje. Ah, anto a ke punto ta? Laat mi kabe. Nos no tin maneho di dje pa motibu ku e tur e fondo ei ta sintá no den nos kaha di, no den nos spaarpot. E ta bai Hulanda òf e ta sintá den otro institutonan. Awor mi ta bai duna bo un otro momento di urgensia. Dos aña pasá Janet Yellen Bou di gabinete Biden a spreek af ku paisnan G ocho of G shete awor ku nan saka Rusia. G shete ku den un par di aña tur pais tur pais ta bai tin winstbelasting di 15%. Sí, Boneiru tambe ta bai. Anto Boneiru ta bai hañ'é. Sigur no. Anto skucha no. Minister Silvania na Kòrsou dos aña pasá ora Janet Yellen a bisa koi, al a bisa mesora tende nos ta 22% nos ta bai bai na 15%. E no hasié, pero mi ta forwagt ku nan lo bai hasi awor. Boneiru ku a gosa anto laga mi hasié plastis. Ami sa di hende ku a bin dies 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 bashí nan a tuma un lening di 60 mil, un persoonlijke lening di 60 mil euro na Hulanda. Skucha bon, ku abo ta kumi tambe lo por hasié. Inbertí den un negoshi, den dies aña nan ta un milionario ku eigenlijk nan ta bendiendo tur kompania T'esei ta bèk. sosodé mas. T'esei nos a papia e bia pasá. Anto ora e e belasting ei ku mi a kaba menshoná yega na 15% bo ta bai haña ku un otro problema. Unu, tur e e nos komo boneriano a perde chens di e por a inverti bou di zero belasting, winstbelasting, y di dos nos ta haña nos un presion cu tur e hendenan cu a bira milionario cu nada, Nan ta busca otro lugar. nan ta bay bende nan negoshi, Bay fe aki. nos economia ta sak diripiente den otro, pasobra e ta tuma años prome cu un hende tuma un negoshi over, Anto e ora consecuente nos ta dos, tres, cuater aña verder cu nos ta haña nos mes den un depresion economico. Mi no ke. No solamente depresion economico. Pero mi tin cu menciona si. No, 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 no solamente economico, pero cu problemanan enorme paso. Y laboral. Den bo sector bo ta bay haña bo cu hende ta bay perde trabou. Si, bo. Anto pa colmo tambe ora cu nos ta pasando den un explotacion di crecemento di poblacion. Bon, esey ta un otro punto, pero, pero ami ta mira cu si nos economia no por carga. E ta regulá su mes. Pasobra esei ke men ku tur e hendenan ta bin fo'i Hulanda ku Kòrsou ta bai bèk na nan lugá. Ya, pero si esunnan ka bini, ya, oke. Oye, oyente bo ta liña. Bon tarde noche Santana. Kon ta bai? Mi ke hasi un pregunta Hans. Hans ta papiando de dialogo central, dialogo nacional, kiko kiko ta? Es decir, como ke Hans ta el artífice de ke esaki a yega, segun mi a entende su palabra. Sí. Awor mi ke bisa Hans ke único lider de fraccion taba e diputado o lider politico Jim Kroon y Rafael Santana en el momento aynan. En el momento que nos como politico a bin con la idea aynan, nos a pas'é pa Botu College, pa diputada Selvania, cana el camino correspondiente y bo ta acorda que el dia del obrero nos a yega aynan, anto nos tur a bin hunto, inclusive meneer William taba aynan donde nos a bin hunto y nos a palabra y nos a senta hunto, anto meneer Hans a toma nota de loke nos taba papia aynan. Mi ta kere ke ora ke nos ta papia cierto cosa con e comunidad, no tin ke da Cesar loke ta de Cesar si y no trata de toma loke ta de otro hente, no pa otro hente sentirse contento, pero un hente tin ke ta serio en su ponencia si. Masha danki. Bon, mi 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 tin problema ku Santana so net m'a trese un potret Rafael Santana pas'é pa mi pa tur hende wak ku mi mi no a mensho ba ba tende mi menshoná ku tambe bin ku Diálogo Sentral? No no e ba bisa inisiativa su ba ser tumá den nos tempu. Nos nos sindikato ata Nochi Willem aki ata Rafael Santana aki. Ami tabata sekretario so mi tabata konsehero di diputado Silvana ku ta esun ku a anunsiá i riba dje a te potrèt mi por menshoná un asta tin defuntu riba dje. Dus mi ta kere meneer Santana un bia mas ta sali fo'i su proporshon innesesario. Ok. Pero e importante ta ku e diálogo sentral a bini. E diálogo sentral a funshoná. Loke ami ke menshoná. E tin e ta tin dos fase si. E ta tin un fase ku mucho Ruim splika señor Santana tambe ta bon pasobra Si splik'é pasobra e. Ami no ta gusta traha riba e spil chikitu. E spil chikitu den mi outo. Ya e koe a pasa. No, e spil chikitu den mi outo mi wak patras pa mi siña pa mi wak keda wak den e windshield grandi esei ta mi dilanti. Pero ta bon pa bisa si ku e den un temporada chikitu. E ehekushon di di Diálogo Sentral a topa ku opstákulo pasobra den gobièrnu atrobe tabata enkargá ku e sekretariado e ta kos tabata fai. Mester a reorganisá henter e Diálogo Sentral i esei a tuma lugá i awe e ta funshoná. Bou di gezaghebber Reina a reorganisá e Diálogo Sentral pasobra na prinsipio ta tin. E yama Akuerdo di Saliña. Bon, pero het gaat di e e zuilennan di Zoutpannenakkoord. Ja, oye bo ta liña. Nos tur tabata huntu. Correcto, oye bo ta liña. Danki. Dal bai. Bon tardi, bon tardi Ansel. Dal bai. Mi a tende e programa, ami un un kos mi tin ku bisa no, si nos wak awor ki manera ku Ansel sa papia di di konsumidó ku kiko ku konei no. Nos tin ku wak e transporte kon haltu e tambe ta anochi. Transporte di di djaki of di di e pa trese e kos aki? No, mi ta mi ta mi ta djis duna anochi un voorbeeld. Bo sa ku un container di di Hulanda pa Boneiru a mas barata di un container di di Boneiru pa Aruba? Di Aruba pa Boneiru. Komportá. Esei ta unu. Pa abo manda un brommer di Boneiru pa Aruba ami a paga 1300 dòler. Mi ta manda un brommer di Hulanda pa Boneiru ka pasa Kòrsou bin Boneiru mi ta paga 500 euro. Komportá. Shen shen. Anto einan Hans a bisa mester tin un departamento di ekonomia pa investigá si. Anto me tene Hans a papia kuenta di e makamanan ku ta fia lening 60.000 euro ku kiko. Nos na Boneiru ki ta traha asina duru nos tin un salaris ku nos por fia sen pero kiko a pasa nos mes yu tera ta boicotea nos paso ta lauchi paso ta fuya y tal no fia sen e konei tin ku stop. Paso fia ora un hende traha fia ora un hende traha ke tin su salaris e tin deber di fia un sen. Anto ta p'esei nos Boneiru, nos Bonerianonan mes a keda trapa nos ku nos haña e otoñonan ku tin sèn a bin fiesta. Anto esei ku ki sigui bai asina aki. Si e gobièrnu no buska un manera, un beki ta pero kome pero. Danki. Ya. Bon, t'esei mi ke Sí, a advertí ilustrá. awe. Awe e programa no ta ta ken a bin ku No, no, nada. no, no, no. E programa ta kiko nos ta bai hasi awe pa nos por salvaguardiá den Loke Imaginá nos ku tin un i guera, loke ta biniendo. tende ki na 1944, no? Ora ku guera a tuma Hulanda den, no? Pasobra ki Hulanda a hasi? Lubidá nos den den Caribe aki. Sí, no? I e kos ei mi mi ke bisa ku e ta bai sosodé, pero nos mester siña si. Anto e loke e meneer ta bisa ta un di e kosnan ku si nos kue un ekonomia ABC, nos kuminsá, pasobra ei nos a keda, si nos kuminsá na un akuerdo di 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 impuesto di entrada. Korekto. Nos manehá e pasobra ta ei nos tine den nos man. Aruba ku Kòrsou tine den su mes man di minister. Nos por hasié huntu ku Hulanda pero debí ku nos tin un karakter diferente ku otro gemeente, nos por hasié huntu ku e dos otro isla i nos por hasié fásil. Nos no ke realisá. Ta traha nos tin ku traha ku otro. E eksploshon di opinion, ken si, ken no, no ta sirbi awor aki. Bo sa kiko e kos ta ku si nos por uni e konsenso ekonómiko, E konsenso sosial ekonómiko ku nos por yega entre Kámara di Komersio, abc, gobièrnunan, abc, i e komersiantenan ku tin balor, ku tin nesesidat di mas merkado. Pasobra na momentu ku bo ta importá, ban bisa fo'i Aruba ku Kòrsou, Boneiru outomátikamente ta bira un merkado atraktivo. Dikon? Pasobra nos ta dòler merikano. Loke ta pa nan un florin, Pa nan aki bende ta dos florin pa nan. Dus semper Boneiru lo tin un un balor agrega pa cualkier comerciante. Correcto. Y esi ok. Dus si nos por clausurando nos por yega ta kico ta e accionnan cu nos mester tuma ora aki. Ami ta Pa kere cuminsa forma nos ta consenso. papia. Nos ta papia. Si. Di Central Dialogo ta un plataforma cu en berdad bo Un tin di nan. bo tin gobierno y sector comercial aden. I den e sektor komersial bo tin Kámara di Komersio. Dus e grupo ei nos mester stimulá pa kuminsá pasobra ta nan ta karga ekonomia. Pero te p'esei mi Nos ta karga mi ekonomia ta ku e labor. insistí konstantemente, mi no ta promé bia mi ta No, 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 papiando no. ku hende di diálogo nashonal. No, no, mi ta komprendé. No, mi mi tin sigur un dies programa di diálogo nashonal ku mi ta Sí. bisa, wak, asta Eilandsraad i asta nos gobièrnu ta laga pa puntonan importante ser diskutí den E plataforma úniko ku a logra hopi kos pa e trahadó, awor nos tin ku ban trata di logra kosnan pa ekonomia. So ora bo fortalesé e parti komersial, e parti ekonómiko, outomátikamente bo komunidat, e trahadó i e Su bienestar, konsumidó kalidat di tin. bida subi. Eksaktamente. E problema ta esun ku tin ku tuma inisiá. Bon, e di tres persona ta òf e di tres instansia ta gobièrnu, pero ban spera. Ban spera ku nan ta Ku skucha. lus ta sende den nan I kabes. no tin otro manera nochi. Wak, mi ke mi ke mi tin bia e ta zona un tiki bruto pasobra nan konosé mi den otro forma. Pero bo pueblo boneriano no tin n'e momentonan aki no tin absolutamente nada na diskushonnan estatal. Bon, Nan diskushon. ta importante, pero pa bai buska konfrontashon ta kua ken ta rijksvertegenwoordiger si òf no, kon e mester funshoná òf no, no ta na interes di e pueblo. Ta na interes di pensamentunan polítiko ideológiko. Mi tin problema ku esei, so mi tambe, mi tambe ke mañana Dios ke nos independiente. Pero nos ta lubidá den pa esaki ta bai pa e komunidat polítiko, ta lubidá ku pa nos kuminsá kualke kombersashon Konstitushonal, bo mester tin Hulanda men. I Hulanda a bisa bon kla ku no ta mishi ku asuntunan konstitushonal por lo pronto. I bo ta mira loke a sosode awor aki, no? Awor, ami ke drenta den politik manera otronan ke pretende, Ami ke wak e parti ku abo kumi den supermarket nos por subsistí. T'esei mi ke mira awor. Pasobra na final di dia. E loke Louchi a bisa awor ei, Sí. ku e boneriano tambe mester por haña oportunidat di fia. Ta e promé interes ku nos mester tin, pasobra nos mester kome i nos mester bebe. Anto esei ta nos interes, nos tur komo boneriano riba nos dushi isla. E radio aki lo keda abri e dianan aki siguiente pa nos ban enfatisá esei. Pasobra si nos keda enfatisá loke no ta di interes di pueblo, nos ta dividí sker e pueblo aki fe otro, nos ta keda den e sistema di nòkounan. Mi ke hisa usa e palabra di Pisas. El a bisa bu Kòrsou tabata di sker for di otro na 2010 ku di sí ku nò. El a logra we komo mucha di Bandabou. Uni tur hende. Bandabou, koló pretu, si bini por den tiki brutu, di uni blanku, pretu, riku, sabe, makamba, chines, tur hende el a pone huntu den dje. Ya, ta na dje natural pa sigui mantené union. I mi ke bisa erbij el a hasié den un sistema di coach di un ekipo di futbòl. Korekto. Pasobra na final di dia lòs ku ta polis, el a dirigí E team di Bandebou Undeba, ami como presidente di Jong Holland a deal cune na Corsou. Dus e ta un hende a la deal cu Corsou manera un team di futbol. Si, otro un otro hende a bisa tambe el a usa e tactica chines y no e tactica hulandes. Tactica hulandes ta traha plan, plania, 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 hinca den den rapport den den lachi, chines ta haci sòru pa haci. Y chines ta cera boca tambe, pasobra tin bia hopi hende a critique cu e ta comunica, pero loke chines ta haci no solamente cu nan ta haci loke nan tin intencion di haci, pero nan ta papia y haci nada. Esey nos tin hopi hende, entre otro esun cu a yama Horacio. Si mi ta cera cortico asina, mi bisa cortico, loke Carter a manda bisa, a bisa Trump. China bira grandi sin hiba un guera. Merca ta e lugar, e pais cu mas guera el a hiba den e historia humano pa e mantene su forsa economico. Y hopi debe tambe. Chines niun guera. Hopi debe y China tin hopi oro di reserva. Te mañan, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.